piteron pibet em recharge tok bia phan kirap ka chahang Kolonga irrigation development atumpen Kolonga irrigation along ke pangtra sai ke klempon Jiren tirang pen education em recharge tok bia phan kirap ka chahang Kardom neli birta life than bang phi sami rini mailin timungpi asmonang ton pen birta arjuponik tha Pini chitini phai krehini arni lakhain ko retro Duar Bogri constituency ke parlo Kahora Chandra Singh Rong Pia Rong Amikar Karlita Mohen Teron Lapen Rebecca Singh Narpi Asopi Basa Piteron Pi Troxy Lo Charlie Bomohot Kaching Koi Pen Amek Chichar Chedera Jo Amek Kachilang Jia Phan Local MAC Mate EM Richard Tok Bia Phan ke rap kachuha Lasonsi Labang Sua Sopi ke Doki Sunga Lampen Tame Nang Pachini Dun Ne Lo Charlie Bomohot Pen Ne Mek Chichar Chedera Jo Non Neli Kailong ke Doki Sung Chichak Nang Koglong Athe ne hem ne chikle ne korte sitame ave neli pipen ne chotlo neli mek chichar chedera jok ajara saita choklem mun thek theda jok neli paisi ki duki sung along antame nang chichak nang koklo lasi ne mek kachilang je phan karbyang long ke theki ding lapen KAAC ke chari bom lapen Duar Bogri MAC mate education EM Richard tok bi phan sitame ne pirthe me kachichar dun thek je phan nang ravek thapusi education EM Richard Tok Bia Phan Basa Piteron Pipen ke rap ka chohang pon Lapen hapu Karlitang Mohenteron Angjir ka Cheteron Pipen sitame choning ripon bangso so phan majokta kang hona bangave asar pi nurvetsi chelana nanglo latum pi so banghini vet hemso bangke nanglitum kang hon pen longlo la ninging samviklo bonsita non bangso mek puthot ka chardun pen api nula phan ka chelang thek je phan nang rapek thapusi Karbyang Autonomous Council ki charia tumaphan ki rapcho hangpen chuning ripon Hanboka pen Robinson Killing Berta Life pi pomba se tame ame ke charte anu se charte menla ta anu ke laga pupon ta pa ta ame ga bangka ke charte adu ke doso kali a la Rebecca tera singna pita al kesat pisu kadilo aso sata joklap lo akela tonta ka non neta dak dodon ko lo setame kiduk sok kalilo non ke neli ne bang tabe ta neli kacheteron pe setame neli nang thandon dak lo ta la rechat tok bi pobom la le parab nang le tum pen ahir jume pen yang poso aduk do ong do tamane nilineng ta kasat pi je an ke sapi lo achu lok er lo aso jok er lo e achik le ave aning pi ave kang hon so po bang madu ta ve lo ngala en ke nilita so lo pena julana thek thi ngala dak pinso ke nuta belo avelo kicho na jale chiri sitami hala sapi an chalo la sa nilineng an chala nilineng sapi an chala Kolonga Irrigation Aliralon ke pipon Japan Kolonga Irrigation Development atumpen ke pangthira sai ke klempon Nijang Karbyang long aro kido Kolonga Irrigation along arni wang raratum ki joi kelang Aliralon ka chepipon Lapuson raratum Aliralon ka chepipen ke wang kelang ningkang samajo Kolonga Irrigation along Aliralon ke pipon Japan kedamtang surini rain ko ningkan committee sengponlo bonta surini rain ko ningkan sengponlo setame dihin amo kadure jok Aliralon pipon thek delon puthot Kolonga Irrigation along Aliralon ke pipon thu Japan chiti ni phai kre si arni Kolonga Irrigation Development pen patir pipon si ke pangthirpon Lapen la anso se Aliralon ke pipon Japan Karbyang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hangaphan Pinpura lo paledam popusi Secretary pen ning Japon Non malom sitami Kolonga Irrigation along Aliralon ke pipon Japan arni wang ke pangthira sai dengpon po Lapen ke wang ke jui kelang arara tum sitami ing samjin pensi wang nangji araki hormu ke chopen raraphan ke pasik sak avedet pulote nilitum ladak ke pangthir pon sitami ni ing sampik ji pusi ning Japon Lapen isi ke pachini thu bangke Kolonga Irrigation ki jui kelang damatum chakahini ke ponatum sika ing koi ticket ing than ponangji Lapen chaka hong thomatum ta sika thongkep chaka hong plietum sika phokep ticket ing than pon pen jui lang pon rongpo
dongkam mukam pen berta life apirang ke burbor be report Ladakh bangke nilitum kolonga irrigation development committee pusini tum kaciir kaso committee bangke pining leni tum keseng pon la pue kali 2020 aning kang si keseng bon sitame la tangka maha kaduri penamasi Ladakh bang ading bang piklar ni de lo sita munit atum dak si pinang an kijui kiwang mate piknik la pahai kiwang abang pu bardin la dak sinang pati tum do sitame Ladakh bang pudam nang pulon te tujuan so meme keter ke air penkedang lok kasauran ke Ladakh si ong chotlu la so puthak sini tum dak komiti pen aku ching wai thulo itum la pin su det atum bang ke pang thirun elo ku bengsi la bang su kolonga irrigation development committee la so long si self help group la nimarli atum anta Ladakh bang thong kep likep la tum sar pimara tum do la tum si arni bang ta kar ko kar thek la son si non pinchong pon la pen atumi pen bang ke Ladakh pinaan atum bang halatum ke thekiri atum ke pinaan ni tum phan nang ru kang lo je paana ke ter ke airpen ko masi ka sapa et ma ko masi kapang firma la so kama bang nang kiru kang atum pinaan dolo la si pini le thota la ni marli atum si pinaan adim bang ka lang tum arkok arthek lo la pe arni bang sa tum klem pon pu se lang tum hin benta si chak pon lo ola ni tum komite hin ben chingwai pon bom lo je tapu isna thu bang ni tum pudam de lo sa west dibion ke pudam pulo tang te non amat ke munit ki bang ki ong nai ki thek long bang ke dak kolong irrigation long sini tum thek long la si la dak paching thuria pan bang ke la dak ke kiduk ki boy arat side di pina posi asap to bak awar side tangka mayong sawi pun ke paching thuri pan akisung do la so yoni sini tum ching wai lo ake hai kaching hon kar biang long acm tuliram sar apanta nilitum isipin pura lo pidami pusi memorandum toi pusi ching wai pon lo alang lihin panda sap tu bak la dak kapaching thuria pan nang perap li pan ni tu memorandum te tok tang do lo lang li long ta dami pusini tu ma komite hin pen ching wai po Duarbogri MEC constituency ang kangpi chekso Mohiram Biarong Amikar Jiren Terang pen education EM Richard Tok Biaphan kerap kachohang Lason si Jiren Terang kisung alamo chithan dam lote mekri buprupji athema Jiren Terang piso some endet pen hong hap hong ru akeso kicholong lok pen ajok hemrit kachelang penanga na kisung chetong nang lopu Jiren Terang achor kareng kram sapia hin pen phirang kya thengno kachethan dun ke Nelitum chipachor det pen neli hema soraphan la pen neli hem neli rit kachelang ke neli inut vetlo athema neli thengka chordun pen loksi neli choraphan ke chilana lo hala so hut theng e peng along adulie hutlang adaprang theng endam po anchu etke theng pa peng po papeng tang dete neli choraphan an pitikang po la pen det lote theng chordam po la pu pen loksi neli hema soraphan ke chilana lo la pen aphi neli somar tumta nang the nang ding dun si lopa charli dun lo la pen neli somar tuma phanta lopa charli ta theng han ka chor pen loksi pa charli lo neli tuma kaya la moke la pu helo pusi pherang kya theng no chithan dun la pen pu jiren terang a chor pen ka chuning ri dun non ke chari bo BJP sarkar along mate ke AAC along ke khidun bo BJP along Duarbogri MEC constituency education EM Richard Tok Biaphan kachuning ripon ke non Duarbogri constituency EM dobo mahot neli choraphan injin sora neli tumaphan tangka sabak nang rabdun vektha athe nil tum non sung pik anlo neli ta thengka chor pen lokke un elo la sikulat ka chobi dun jiaphan nang ra vektha neli hemasor ke na hokta dam thek thelo kulat mate dokan patot runpo la sinang ra vektha pusi bekri bupropen kachuning ripadopon Hanbuka pen Robinson Killing Birta Live Dani tu sumar ta bikrai la ke la tu sumar bikrai ben ke ni lige ku pusi ci pare ni ma pu ke ni lita bidi klem nang ko lo mati an si theng bang ho so ho theng nang pik nga theng tai peng aduli ve soi peng aduli pan si ni li theng che nam poi bela theng che nam po ke nang le rok the theng pa peng po an ke ni li cho aning sam lo te pai gari tum wang po che joron po la pulok si ni li hem sor phanda chila na lo anh cô số ta cả Charlie đã đưa hala sơ hộ non cái là số cái Charlie pen theng cái gior pen anh cái cho đã halo anh cô số pista đã halo là xin nili cái Charlie lo số phanta cái chỗ nên ria bang cái là nili hema sorta akeng cái ching lo non cái Charlie ta là pusi bor ibom lo theng thang pen si hajara ju sa cho ve don por là hai pen si non cái Charlie ta do lo sar phang cái chỗ nên ri gang tung cái
เป็นนี่ลิพันตาเอาไว้สายนางเปียสนเตละสู้ๆนอนกระจาลีอ้นโดลางไหลนุดกระจาลีพันสินิลิเกอันสุดเซนางรับทูเตบุษนิลิเกสารพันชนิงรีโลนิลิเกลิเห็นแบงลานเวล Aprang sinali man jitanik tha Diren terang. diren terang. Acha antenali la persona nali keng tadam thek pe me adoga we pe me nali phan la person sarkar pan kopini nali phan la persona kirap nali phan ke pidoloma Avila. avela neta dak local committee tung ko mane nang tong phanang humri lo malason ke bang nang humri dalang ti Pini birta bangke labang se kang ton ponik lo lying bom tha birta live